Каҫарӑр, хам сӑмаха мар, юратнӑ ҫын сӑмахне вулатӑп. Волков Геннадий Никандрович, академик, Шупашкар хули. Надя, Наденька, шанчӑкӑм, маттуррӑм, ырӑ чунлӑмҫӑм. Чӗререн саламлатӑп сана, хӗрӗм. Эс миҫерине чӑннипе калас-тӑк пӗлеймест. Анчах та хам вара сана хӑҫантанпа ырӑ сунса пурӑннине кунӗ таранах шутлама, шутласа кӑларма пултарать. Ҫулӗпе шутлас-тӑк 32-мӗш ҫула кайрӗ. Сана ҫап-ҫамрӑк, илемлӗ те ӑслӑ хӗре паянхи пекех асра тытатӑп тени ҫитмӗ. Паян кунчченех куҫ умӗнче тӑратӑн тени вырӑнлӑрах пулӗ. Санпа пӗрле вӗренекенсен ушкӑнне ӗмӗрлӗхех асра асӑмра. Мӗншӗн тесен чун кирлӗ, чун. Сирӗн ушкӑнӑрта виҫӗ предмет вӗрентеттӗм. Тӑрӑшса, питӗ тӑрӑшаттӑм. Темле пултарнӑ ӗнтӗ, паян калама та ҫӑмӑл мар. Сирӗнпе ӗҫлесси маншӑн савӑнӑҫ кӑна мар, телей те пулнӑ. Эпӗ вӗт шкул театрӗнче ӗҫленӗ. Режиссер та пулнӑ, артист та пулнӑ, пьесӑсем те ҫырнӑ. Пединститутра демон ролӗнче пултарулӑх кӑтартаймарӑм та малалла каяймарӑм. Чӑваш театрӗнче пурпӗрех мана шанчӑк пачӗҫ, консультанта чӗнекен пулчӗҫ. Театр хӑй те ытларах сана пула мана пысӑка хурса хакларӗ. Аслӑ Хусанкайӑн 100 ҫулӗпе манӑн 80 ҫул пӗр килни, пӗрле палӑртни маншӑн чи пысӑк награда, чи пысӑк чыс. Эсӗ тӑрӑшнипе пулчӗ вӑл. Ӗмӗр асӑнмалӑх тавах. Сана шанчӑкӑм, шанӑҫӑм, сывлӑх сунатӑп. Халӑх умӗнче хам ятпа кӑларнӑ медале кӑкӑру ҫумне ҫакса пама ыйтатӑп. Сана юратса ыталатӑп, ывӑлупа хӗрне телей сунатӑп. Санӑн кашкӑру Геннадий Никандрович Волков. Хӑй Калмӑккине ӗҫсе кайнӑ. Ман вара тата кунта каланӑ, хам юратнӑ шурӑ хризантемӑсем парнелетӗп тенӗ. Мана ҫак медале ҫакса яма хушнӑ Геннадий Никандров ячӗпе кӑларнӑ медаль. Надя, ну, 100 ҫинче мӗнле лайӑх сӑмахсем пур, пурне те сана каларӗҫ, эп те вӗсем ҫумне хутшӑнатӑп. Малалла-ха пурнӑҫ, малалла. Вырӑссем вырӑс пулар. Хамӑр чӗлхешӗн тӑрӑшар. Пурӑнар малалла. Пурне те ырлӑх-сывлӑх. Тавтапуҫ.